Ya, sangat bagus ya. Lokasi kebun ini menghadap ke arah danau. Itu bendungan Sadawarna ya. Kebunnya ini sudah produktif. Ini sudah ada pohon rambutan, ada pohon pete, ada pohon mangga ya. Bahannya enak nih. Landai kesininya ke atas. Seperti ini. Isi kebunnya ya. Ini dibikin villa, mantap. View-nya mantap. Ini kondisi kebunnya seperti ini. Sini sudah ada saung juga ya. Kayuannya ya jati semua nih ya. Banyak banget nih di lokasi area di dalam kebunnya nih. Tuh. Mantap.